не уже 11-ші микрорайонның алдын жауып тастаған. Мен ары қарай өте алмай тұрмын. Ағайын тума, митинг қайта басталды. Бля, құдай сақтасын анасы. Мынан қара жол жауып алды анасы. Пиздец. Сегізі екінші ай 2022 Ақтау қаласы. Акиматтың алдын тағы да жауып жатыр. Митинг басталды. Митинг болып жатыр. Сағат түнгі 11 шамасы. Ал давай таратып жіберіңдер. Братан, забастовка ма? Ебанасы, Ақтауда митинг ойнайтын әйел адамдарды қараңыз. Прикис. Ладаға салдыңыз? А? Лада, лада кезеткен ба? Лада кезет бола ма? Братан группа жіберіп отырсың. Митинг прикин Ақтауда тағы да. Әйел адамдарды қараңдар, жол жауып тұр. Адайсы, молодец, молодец. Yeah,